Aduh, punya suami kayak gini ngoroknya, bagaimana caranya bisa tidur orang? Sama saya Wandi Dika, kembali kita akan mereaksi sebuah video lucu dengan harapan kita semua dapat terhibur. Oke guys, sekali lagi saya mohon tolong ditonton sampai habis, dan kalau ada iklan yang lewat tolong jangan di skip, karena dengan iklan kami akan lebih semangat lagi membuat konten hiburan untuk kita semua. Oke, kita langsung gas. Bah, olahraga apa lagi nih? Jebol. Cantiknya nih cewek yang lagi tidur. Pak, HP nonton dia Pak. Aduh, punya suami kayak gini ngoroknya, bagaimana caranya bisa tidur orang? Dia balik rekus, ketik lagi. Sudah terus dibawa. Kentut lah. Udah lolos. Jatuh lagi. Mah, cewek kasih naik sepeda orang lagi banjir. Mudah-mudahan tidak jebol bannya, diinjak lubang. Sudah saya bilang Pak, di depan pasti ada lubang. Ini ngapain lagi? Buang sampah ceritanya ya. Nah, ini contoh warga yang baik ini Pak. Rekamlah dia. Viral. Dia balik. Ini ada rasa Pak. Nih. Wih. Diteriak. Malu dia sama istrinya. Teriak. Jatuh.